Аспектакль аҿы арольқәа назыгӡо Мадлена Барцыцԥҳа, Ирина Делԥҳа, Саид Лазба, Милана Ламиаԥҳа, Емиль Петров, Марина Сыҷынааԥҳа, Кирилл Шишкин аԥхьарбара иалагаанӡа ажурналистцәа рзы апресс-конференциа мҩаԥыргеит. Актиорцәа қәыԥшцәа еицҿакны апоезиеи апрозеи, аиҿцәажәареи агәҭахәыцрақәеи ақәгыларақәеи рылхны Испаниатәи агени Фредерико Гарсиа Лорка ихаҿсахьа аадырԥшуеит асценаҿы. Уи ҳара ҳзы имариамызт, аха аинтерес ҳзаҵан ҳәа азгәарҭоит актиорцәа. Ароль аганахьалагьы иалкааны исызшәаҳәаӡом абри ароль ауп исыхәмаруа ҳәа, избанзар ахаҿсахьақәа даара ирацәоуп. Зегьы зыдҳәалоу Лорка иоуп, зегь гьежьуеит иара иахь, убри аинтерес саҵоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы исҳәарц исҭаху, абри ҳаспектакль иунарбоит атеатр иацу абзиабара, иара убасгьы атеатр иацу ахьаа. Убри даараӡа исгәаԥхоит, ҳрежиссиор Мариа иахьаалыртыз. Ҭабуп. Аспектакль асахьаҭыхҩы ақәыргылаҩ Витали Кацәба иажәақәа рыла, ақәыргыламҭа ҳаамҭа ақәҿнаҭуеит. Иахьа ҳазхәаԥшраны иҟоу уи ҽа формак ала иӡбоуп, ҳәарада, иара апиеса ахаҭа ыҟаӡам, Лорка иаԥҵамҭақәа рыла, иҟазара ала, насгьы иара иџьоушьаша, сара сгәы иаанагоит, арежиссиор даараӡа илықәҿиеит ҳәа, абарҭ Лорка иҩымҭақәа лхы иархәан, иахьатәи ҳаамҭеи, иахьатәи ҳара ҳҭагылазаашьеи, иара иҩымҭақәеи реигәныҩра, реиқәҿыҭра. Абра ибаҩхатәра ду иахьа ҳахәаԥшраны ҳаауп. Ираклий Реваз-иԥа иоуп алашара ықәзыргылаз. Убригьы жәдыруазар сҭахуп. Ус анакәха, уи даҳныҳәалоит. Апандемиа аамҭазы ари аҩбатәи иҿыцу қәыргыламҭоуп аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр аҿы. Рыҩбагьы Фредерико Гарсиа Лорка иҩымҭақәа ирылхуп. Рашәарамзазы имҩаԥысхьан «Кровавая свадьба». Рыҩ-спектакльк рҿы арольқәа наигӡоит Саид Лазба. Аспектакль ҿыц хәыҷра сазхьанарԥшуеит, иҳәоит актиор. Аус узырхәыцуа усуп, насгьы хәыҷра амшқәа ушьҭа исгәаламшәеижьҭеи хәыҷык ҵуан. Абри аус ҳалагеижьҭеи есымша сыхәыҷрақәа сгәалашәон, сгәы ԥшаауан хәыҷык. Апресс-конференциа ашьҭахь иалагеит аԥхьарбара. Ари камертә қәыргыламҭоуп, 62-ҩык ахәаԥшцәа рҭыԥ ыҟоуп. Ақәыргыламҭаҿы убла иабо уагьарччоит, уагьархәыцуеит. Ақәыргыламҭа «Радость вопреки всему» ари Фредерико Гарсиа Лорка иԥсҭазаара зегь акәӡам изызку. Ари иара ирҿиаратә ԥсҭазаара аанарԥшуеит. Автор ҩныҵҟала изцәырҵуаз еиуеиԥшым амыҟәмабарақәа дырҿагыланы, иҟалалакгьы урҭ дыриааиуан, иарбан хҭысзаалак дзыниалак абзиара алгара иҽазишәон. Ари иара ипринципын, еснагь актуалра змоу ари аиашара иахьатәи ҳаамҭазы еиҳагьы иҿырԥшыгоуп. Аспектакль мҩаԥысуеит цәыббра 11, 12 асааҭ 19 рзы аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр аҿы. Дениза Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.